Adil Newrozê seba azadiyê Gurbî, Semra Turan. Adil Newrozê çar hetê welatî de ame tefinayanê em ser seba azadiyê Gurbî. Roşanê Newrozê her hetî ra mesajanê, hîriyan û netîceyanê xurtan miyanê xwe de xewêna. Em ser tena bajaranê herêmê de nê bajaranê Rojavayî de zî bi tewrbiyayîşekê xurt ame pîrozkerdiş. Newrozeke her sere bi girseyiyena pêşwazîkerdiş û kelecanekî zêde zeriya merdiman de virazena em ser çar hetê welatî de kelecanekî zêde viraştê. Welatê Ewropî kiştek perawê dinya girewte binê tesirî xwe. Adilê Newrozekê her hetê welatî pişt reya yewînê hetê hêzê demokrasiyê herêmî ra ameya pîrozkerdiş û bî faktorekê mihîm. Pîrozkerdişê Newrozê de mesajê şer her rojehîna xorî beno û çareserkerdişê qirîjê zav hetine kê vejiyenê. Bi Tifaqê Kurdan û hêzanê demokrasiyê mumkin o. Bi hewaya ku akerde da. Wartişê bi hezaran kesanê kê peroyê raşteyanê Newrozê dekerdî qet tişik çinîyo ke azadiya fîzîkiya rayberê PKK'yê Abdullah Öcalanî bî. Bêşik sloganê Newrozê em serî wext serkevdişê yo. Zî azadiya Öcalan ra xweser nebî. Şarê Kurd ke raşteyan daker de bi coşekî girt sloganê Newrozê verik kerd û rayna Öcalan û şaran re azadî waşt. Teda û astenkerdişê vera kesê ke raşteya Newrozê dekerdî de kêm nebî. Abelê coşa Newrozê neame astenkerdene. Pîrozkerdişê Newrozê de coş û tewrbiyayîşekî girt zêde bî. Binpayekerdişê heqan kêm nebî. Perawê bajaran de destbenkerdiş û tepiştîşî viraziyayî. Ame zanayeneke pîrozkerdişê Newrozê de zafî înan doman, tewr tay, pansê tenî ameyê destbenkerdenê. Amedoke yew milyon kesî re meymaniyê kerd û bin Newroza fînalî Newroza 2020 ke û wext mektuba rayberê PKK'yê Abdullah Öcalanî ame werdenê nêgera. Pîrozkerdişan de tewrbiyayîşê xurt ê cinî û ciwanan balê antê. Raşteya Newrozê de sinyalê sesera 21 do biba sesera ciniyan reyna ame dayenê. Bi watişê çareseriya demokratîkê de waştişê min ê yewînê azadiya ciniyana ê Öcalanî reyna tewr zêde hete ciniyan ra ame werikkerdenê. Ciniyan bi tewrbiyayîşê ku girt cayê xwe refanê tewr vernî de girewtê. Pîrozkerdişê Newrozê Kurdistan, Ewropa û peroya dinya de waştişê bi milyonan kesan azadiya Öcalan bî. Newroza 2022 bî waştişê azadiya Öcalan û azadiya Kurdistanî derbas bî. Pîrozkerdişê Newroza em serî de coş û kelecan zêde bî. Ters û xof bin kewtî. Pîrozkerdişê em serî ê Newrozê de varayîşê wewr û varanî zî kêm nebî. Labelê herçend ke hewa serd bibozî, waştişê azadiya zeriya şarî germ kerd û vilîkanê wisarî zeriya her keseke zeriya înan seba azadiyê erzeno dê akerdê. Newrozê bi no hewa tersûke miyanê civakî de est bî. Rijna û cesaret serdest kerdê. Welato ke no demek û dergo kê bi polîtikanê ters û xofî yeno rayberdenê de Newroz nîşan da ke polîtikanê şar çinî kerdo. Roşanê Newrozê şaraneke ameyîşê wisarî bi azadiyê vervazî kenê. Pîroz bo. Wasera 2022 bibe azadiya fîzîkiya aqilmend.